Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masidah. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad, sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'du. Hadirin hadirat, jamaah tasbih, jamaah Masjid Nurul Huda yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan inayahnya kepada kita semua ini hambanya, sehingga kita masih sempat hadir di tempat yang penuh berkah ini dalam keadaan sehat walafiat. Kutoparo paimeng, salama nennia to mappassalama, masse ri sese lebbirenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye mancaji akkacioreng sukku ri sininna rupa tauwe, terkhusus kepada kita semua ini umatnya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi e maneng hadere. Kalau kita merenungkan, makkeda idi sipuasengngi tau tuwo ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, engka tellu masa, yaregi fase yang kita lewati. Yang pertama iyanaritu wettu mappurang laloe, masa lalu kita. Kemudian yang kedua, makkukkue. Kemudian yang ketiga, wettu mangoloe. Jadi masa lalu, mappamula massuki pole ri parimana'na indotta. Ya. Kemudian masa saat ini yang kita alami, tomatoa malebbi engkae maneng hadere. Kemudian masa yang akan datang. Kita batasi dari kelahiran kita, kemudian sekarang ini, dan masa depan. Masa yang akan datang. Ya. Perbatasanna yero amatengetta. Ya. Sebelum leleung roki. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Iyaro tugasta idi makkuakue, iya riwereng umuru malampe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kita merespon masa lalu kita. Pekkogi care tanggapi iyaro masa lalutta ro. Tentunya idi maneng sipuasengnge tau tomatoa malebbi engkae maneng hadir, engka maneng masa lalutta. Aja tamessi nyawata idi tomatoakki, umuru 60-na, 80-na taung, pura matokki tu malolo. Pura toni, ya. Biasa micawa-cawaki pita maneng isie. Makkuakkue micawa-cawaki abu cellenna. Ya. Ngengnge mani. Ya. Biasa iya yakko mappotoka pole samping, sempurna iyaro cawae. Makkuakkue yakko mappotoki pole samping, cedde'mi cawa nasaba sipponi samping. Sipponi. Ya. Okko mani yolo sukku isie. Ya. Iya mana pura matokki malolo. Ya. Kemudian tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadere, iyaro wettutta ballega. Ya. Inilaini makkeappalang, inilaini dosa, yakko etettangngi parentana Puangnge, yaregi epegau'i laranganna Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kita merespon wettu makkuakkue, tomatoa malebbi engkae maneng hadir? Ada tiga kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam hati kita untuk merespon dan menata, merespon masa lalu kita dan menata masa yang akan datang yang kita pasti alami dan masa saat ini. Yang pertama iyanaritu kita menghayati makna daripada kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujie nappunnai manengngi ritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wettutta tuo, masa lalu kita, kita sudah menikmati berbagai macam nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya. Pura makeddo yanre maneng, pammase maneng, iyaro pappenyameng tomatoa malebbingke maneng hadere. Iyaro riasengnge pappenyamenna Puangnge, nikmat Allah itu bukan sekadar harta. Mega tau makkeda manyameng iyanu. Mage? Mega waramparanna. Mega duina. Mega waramparanna. Tania bawang iyaro riaseng nyameng. Tania bawang iyaro riasengnge pammase. Tania iyaro bawang riasengnge nikmat. Manyamengngi si A magi, matanre jabatanna. Oh, tania bawang jabatan riaseng nikmat, tomatoa malebbingke maneng hadir. Tetapi kita perlu bersyukur, alhamdulillahi rabbil alamin, merespon masa lalu kita dengan mensyukuri segala nikmat itu, nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbingke maneng hadere, iyanaritu nikmat iman yang kita rasakan pada saat ini. Mopi ko eganna waramparangnge, yakko de'gaga nikmat teppe sibawa tau ri Puangnge, de'gaga artinna. Namopi ko tanrena jabatangnge, tomatoa malebbingke maneng hadir, kalau tidak ada nikmat iman dan ketakwaan kepada Allah, bisa jadi jabatan itu menghancurkan masa depan kita. Itani gare ko televisi, cedde-cedde engka sie tikkeng. Cedde-cedde engka sie tarungku. Magi? Nasaba tidak mampu merasakan betapa besarnya nikmat iman dan takwa itu. Duami, tomatoa malebbingke maneng hadere, ri lalenna akorang yakko meloi napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala ri kamputta. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Dua. Iman dan takwa. De nakkeda benengnge sogi manengngi tauwe ku kampongnge. Benengnge mega pajaba. Benengnge matanre manengngi sikolae. Benengnge, benengnge. Duami. Benengnge mateppe ise'na kampongnge. Benengnge metau ise'na kampongnge. Dari A sampai Z. Paturungngi barakkae, tomatoa malebbingke maneng. Paturung. Berarti nikmat yang paling besar yang perlu kita syukuri, tomatoa malebbingke maneng hadere, adalah nikmat iman dan ketakwaan yang Allah berikan pada kita sampai hari ini, sampai saat ini, tomatoa malebbingke maneng hadere. Aga pajokkaki lettu ri masigie? Ya. Aga pajokkaki? Magalaki ga? De. Aga saba'na tajokka? Nasaba nawerengngi Puang Allah Ta'ala nikmat iman. Teppe. Ketu biasa riengkalinga makkeda, aga kareba cappo, alhamdulillah, sehat wal afiat. Yaregi mattalepokki, aga kareba, alhamdulillah, sehat wal afiat. De'na iya maneng tau madisingnge riaseng al afiat. De. Kega riaseng sehat wal afiat, iya engka manekki okkoe. Sehat, selamat toi. Ya, makkuero bettuangan sederhanana. Ya, engka tu tau sehat, tidak al afiat. Ya. Engka tau madising, tidak al afiat. Aga saba'na? Magala jokka. Magala lari, madising ajena. Tetapi tidak al afiat, mage ko lariwi naliweng masigie. Ko jokke de lettu. Berarti sehat, tidak al afiat. Ya. Engka to tau madising timunna. Sehat, tetapi belum tentu al afiat. Tidak al afiat magai, nasaba timunna pasisala-sala maneng tauwe. Ya, de nasederhana tu makkeda tauwe, "Alhamdulillah, sehat wal afiat," mana semoga al afiat. Ya. Matae sehat, belum tentu al afiat. Akkama iyaro matae, iyapa namakanja naita yakko anu makalelleng. Ya. Docilie, akkama iyaro docilie riaseng sehat makanja parengkalingae, na iyapa namalunra nengkalinga yakko gosip. Perlu inawa-nawai makkeda iyaro dociliku sehat, neke belum tentu al afiat magi, napuji ladde mengkalinga yakko gosip. Ko maccaramai tauwe. Ya. Iya. Ya, de to gaga koe, gaga. Jadi, yang tugas kita untuk merespon masa lalu kita pada hari ini dan yang akan datang adalah bagaimana menjadikan seluruh anggota tubuh kita menjadi anggota tubuh yang sehat walafiat. Nasaba nikmat iman dan takwa yang Allah berikan kepada kita ini. Jadi aja tamessi nyawae makkeda makurang dui, degaga jabatan, de namatanre sikolae, iyami namessi nyawata yakko teddeng iyaro teppe'e sibawa tau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu merespon masa lalu kita. Ya. Dengan mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan kepada kita ini. Tentunya tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadere, iyaro sukkuru'e harus ada penyeimbang. Engkaki tuo ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, parelluki ada rasa syukur dan penyeimbangnya adalah sabar. Ya. Iyapa namakanja tu riasengnge muslim sejati, yakko sukkurui, yakko sabbara toi. Dua. Engka tau yakko masagena sai gaenai duina, pakkalinoanna, alhamdulillah, sukkuru ladde. Ya, sukkuru. Sisenna nakenna cipi paccoba tomatoa malebbi engkae maneng hadere, mancaji hondai. Riaseng honda, hobbi noko na dareke. Dareke. Padahal yang kita butuhkan adalah mempertebal kesabaran kita. Jadi seimbang pe. De namanyameng maneng pakkalinoangnge de. De namulus maneng jama-jamangnge de. Yakko makkue serrangi. Aja hobbi noko na dareke, sabbaraki. Ya. Yakko mega asele nasewe, sukkuruki. Duami tu. Upanna-upanna matanre sukkuru'e, degaga sabbaraka, de naseimbang pakkalinoata. Taparellu ranungkangngi. Manuto yakko to sabbara terru. Ya. Syukur tomatoa malebbi engkae maneng hadere. Engka maneng kelebihanna kede Puang Allah Ta'ala ri tujunna to sukkuru'e, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya, ko musukkuruki ka, tambai pappinyameng. Ya. Iyaro siddi bolana sukkuru, insyaallah genna dua. Iyaro siddi otona sukkuru, insyaallah genna dua otona. Iyaro siddi benena sukkuru, aja nagenna. Insyaallah tattambai pelayananna benena ko alena. Jadi iyatu riasengnge tattamba, ya. De namakkeda kuantitasna tattamba, wedding jaji siddi, neke tania patu. Ya. Makanja pelayananna benena ko alena. Nasaba nasukkuruki ro siddi. De nariaseng makkeda sukkuru siddi bene magennai dua, de. Ya. Iya tona tu tomatoa malebbi engkae maneng hadere, akko to mello doang ko masigi e. Engka to biasa tau makkeda de wello doang iya si Bapak Imang. Magi? Lengngi nellau e Pak Imang. Lengngi di cinnae. Pak Imang kallolo mello doang. E Puang, tapasaginangengnga dallekku supaya weddingnga mabbene. Makkedai bapak e, amin. Ai de. Engka tona makkeda, ai de wello doang si Bapak Imang. Mabbene tokki matu, ai de. Iyaro Puang Allah Ta'ala, batena tarimai parello doanna atanna tomatoa malebbi engkae maneng hadere, engka secara langsung. Langsung natarima. Nasaba kallolo imangnge mello doang supaya mabbene, tarima langsung. Makkedai makmungnge monri, amin. De natarima langsung. Makkeda mabbene to matu makmungnge. De. Neke eselei sibawa pappenyameng laingnge. Ya, ditukar dengan nikmat yang lain. Oh, tongengngi makkeda amin tarimai Puang. Neke iyaro Puang Allah Ta'ala nalengngi pappenyameng, naselei sibawa pappenyameng laingnge. Wedding jaji makkeda, nasaba makkeda ko amin, oselei aja sana mabbene ko. Tamba-tambaini pappojinna benemu lokko iko. Iyaro biasa turu nacairi ko, matu ko pole ko masigi, de nacairi ko. Ya. Sininna tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Tapi yasengnge lakkai, Pak, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, de nawedding nacairi, yarega nabombe benena, de nawedding. Aja laloki gaga bombe beneta. De makkeda de nabbuaraki wae pella, pura manengki majjanci tu. Saya terima nikahnya. Terima maneng. Puraka botting matu agi-agi nagaurang abbeneku tarima to. Engka to jancitta ko sigattali'e, jancitta yang keempat, apabila saya tidak memperdulikan istri saya. Bettuangenna iyaro sipoasengnge lakkai, de nawedding nabombe benena. Jancitta tu, Pak. Tetanda tangani. Ye ibu e, yako mabbombe i bapak e, tapi tangi ro buku nikah sigattali. Kehe jancimu he. De to nengka tabombe beneta, Pak, to? Ya. Tapi tangi, Bu, matu iyaro jancinna. Apabila saya tidak memperdulikan istri saya. Nala deceng makkunraie, Pak, de to nengka najjanci. De to nengka najjanci tu ibu e. De to nengka natanda tangan idi mi pura. Jadi, sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadere, keseimbangan antara syukur dan sabar yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita ini. Syukuruki, tambai, apakah kuantitasnya ditambah atau kualitasnya ditambah. Ya. Kemudian, ri tujunna tau sabarae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppu sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala sibawai tau sabarae. Engka maneng tu tawana, sukkuruki, tambai kualitas maupun kuantitas, sabbaraki sibawaki tu Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Itulah cara kita merespon masa lalu kita. Ya, banyak bersyukur, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Bagaimana tanda kesyukuran itu? Melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Sukkuruki nasaba mega waramparang, passui sekke'na, ko gennai sipassekkereng. Infak, zakat, sedekah. Detto najaji makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah." We, de nassekke turu alhamdulillah bawang. Sukkuru sa. Ya. Alhamdulillah makanja. Niki alhamdulillah disertai dengan perbuatan. Alhamdulillah rajin massempajang. Alhamdulillah rajin mappuasa. Alhamdulillah rajin massekke. Iyaro riaseng syukur. Kemudian, kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita untuk merespon masa lalu kita adalah memperbanyak membaca istighfar. Astagfirullahalazim. Ya, serra lampe i makkuakkue, pemegai toba e membaca istighfar. Untuk merespon masa lalu kita, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Ya. Di samping kerja keras, memperbanyak tobat. Insya Allah besok, sholat istisqa. Ya, pemegai tobai. Ya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Tobat ini tania bawa makkeda puraki pegau dosa to tobat, tania. Tobat yang pertama adalah tobat karena kita pernah melakukan dosa di masa lalu kita. Pammulaki ballega, tobakeng maneng ya. Kemudian tobaki nasaba depa nayulle tingkatkan kualitas ibadata. Desa tamadosa. Neke demi nayulle tingkatkan. Turu makkunuiro. Ya. Turu makkumiro tomatoa malebbi engka maneng hadere. Ya. Bahkan kurang-kurangi casna. Ya, parellu toki toba. Ya. Kemudian yang ketiga, tobat bukan karena melakukan dosa, tobat bukan karena ibadahnya tidak meningkat, akan tetapi kita bertobat nasaba terkadang kita lalai dengan ibadah-ibadah sunnah kita. Tollo jokka, biasaki massempajang sunnah, nasaba masekaki, de to massempajang sunnah. Desa tamadosa neke parelluki toba. Napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki massempajang sunnah, neke engka tamutta maseka melo-meloki siruntu, pura loro, tappa pura mabbere selleng melo doang salai. Nasaba, nasalai engka tamu. Nasaba iyaro tamue, parellu tue pakalebbi. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim daifahu." Nigi-nigi tau mateppe ri Puangnge nennia esso ri munrinna, sarekkoammengngi napakalebbi tamunna. Jadi terkadang yallupai massempajang sunnah. Sisenna yengngerang, tobaki. Termasuk matoi ripoji ri Puangnge. "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppu sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala napoji tau simata tobae, nennia tau simata pepaccingi alena lahir dan batin. Kemudian kita bertobat, tomatoa malebbi engka maneng hadere, bukan karena melakukan dosa, bukan karena ibadah kita tidak meningkat, bukan karena sering meninggalkan ibadah-ibadah sunnah, akan tetapi kita bertobat karena mampu merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita dibandingkan dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Rekko murekeng-rekengi pappenyamekku, de mulle rekengi, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita bertobat termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita renungkan. Purani garo inawa-nawai makkeda, eganna pappenyamenna Puangnge lao ria e bandingkan sibawa pakkasiwiakku. Ya. Purani ga. Sebagai manusia, apakah kita ini sudah mampu merasakan itu? Yakko purani irasakan iyaro, tomatoa malebbi engka maneng hadir, maringani pegau sampajang. De nasiaga sampajakku pale. Maringani passu sakkae, nasaba irasakan, de nasiaga sakkae. Angkana sakkae, de. Mega mopi makega pappenyamenna Puangnge. Nabitta sendiri, tomatoa malebbi engka maneng hadir, merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Nabi rasakan dibandingkan dengan ibadah Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabitta tidak kurang 70 sampai 100 kali membaca istighfar, bertobat ri lalenna siesso siwennie. Bukan karena melakukan dosa, maksum Nabitta. Bukan karena tidak meningkat kualitas ibadahnya, bukan karena, apa namanya, sering melalaikan ibadah sunnah, akan tetapi Nabi mampu merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Nabi rasakan dibandingkan dengan ibadah Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi kasi umma'na Nabitta, engka motorotta, engka bolata, maloa galungnge, purani garo enawa-nawai makkeda bai, ega paje bandingkan sibawa sampajakku, ega paje bandingkan sibawa sakkakku, tomatoa malebbi engka maneng hadere. Ya. Itulah kita merespon masa lalu kita. Memaknai kalimat alhamdulillah, kemudian astagfirullahalazim. Kemudian yang ketiga, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Kita merespon masa yang akan datang dengan memahami kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi, alhamdulillah, astagfirullah, dan bismillahirrahmanirrahim. Makkebettuangngi tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir, pammulai jamai jama-jamangnge, pada hari ini, pada saat ini, pada detik ini, diusahakan iyaro jama-jamangnge rijama tidak bertentangan dengan nama Allah. Iyaro jama-jamangnge ijama dengan niat yang baik, dengan niat yang ikhlas, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Nasaba meloki pancajiwi atuo-tuongetta ri pallawangenna langi'e na tanae iwe, situru sicoco aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Liya'budun. Ya. Makkedai anre gurutta Profesor Doktor Muhammad Quraish Shihab, iyaro li ri lalenna akorangnge tidak selamanya diartikan untuk. Okkomiro terjemahan Al-Quran dan terjemahannya untuk. Iyaro li ri lalenna akorangnge menurut anre gurutta, Profesor Doktor Quraish Shihab, diterjemahkan juga hasil, kesudahan, atau akibat daripada usaha itu. Akibat dari pekerjaan manusia itu. Jadi, beliau memahami, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali setiap hasil usahanya, akibat daripada perbuatannya, atau kesudahan daripada pekerjaannya bernilai ibadah kepadaku. Kalau kita membaca ayat yang lain, beliau memberikan contoh lagi ayat, "Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hasana." Maka dipungutlah Nabi Musa oleh Fir'aun yang akibatnya, yang kesudahannya. Nabi Musa menjadi musuh dan kesedihan bagi mereka. Kokoro liyakuna, engka si li. Ro yakko to panritata atau profesor terjemahkan iyaro, tafsirkan ya Quran, engka si li. Seandainya naseng li, bettuangi makkeda untuk, maka dipungutlah Nabi Musa oleh keluarga Fir'aun untuk dijadikan musuh. De na tamakkeda. Masa leyewai tassidde tau supaya maloppo ko matu, mancaji bali ko loko ya de. Sehingga anre gurutta Profesor Kuresia mengatakan, li itu kesudahan, akibat. Ya. Jadi setiap usaha kita diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, niat yang baik, ikhlas, kemudian kita berusaha, tomatoa malebbi engka maneng hadere, makkareso ri pallawangenna langi'e na tanae untuk merespon masa depan kita, insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan hidup, keselamatan di akhirat, insya Allah. Jadi tellu, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita. Ya. Lettu jero tette siaga? Ya. 20 menit. Ya. Biasa engka makkeda, "Pekko na iya pale, Pak Ustaz? Paggalunga. Magaro paluakku untuk lolongengi pammasena Puangnge." Jadi iyaro paggalungnge, tomatoa malebbi engka maneng hadere, paddare'e, pagawaie, paccaramae, polisie, arsitek, insinyur e, masing-masing memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Ya. Tungke-tungke tau wedding maneng pegau deceng sesuai sibawa jama-jamanna. "Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila," Puammu mi bawang missengngi niga kaminang makessing lalenna. Niga kaminang makessing lalenna yang tidak bertentangan dengan bismillahirrahmanirrahim. Yang tidak bertentangan dengan agama, yang tidak bertentangan dengan nama Allah, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Kalau mabbicara padangkangngi, ya, iyaro padangkangngi riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba lempuna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam padangkang malempu. Ya, pura najama dangkangengnge. Paggalungnge riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba akkaresona. Ya. Pagawaie riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba keikhlasanna untuk pelayanan masyarakat. Petugas SARA, aparat desa riammasei ri Puangnge nasaba pelayanan kepada masyarakatnya. Gurue riammasei ri Puangnge tania nasaba lempuna, tania nasaba akkaresona, tania nasaba pelayananna ko masyarakae. Neke gurue riammasei ri Puangnge nasaba paddissengenna napagguruang wananae, na guruna. Jadi masing-masing semua kita ini memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah, asalkan pekerjaan kita diawali dengan niat yang baik, prosesnya bagus, hasilnya bagus, pemanfaatannya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk. Ya. Kecuali setiap hasil usahanya bernilai ibadah kepada aku. Idi mani bawang, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Marilah kita merespon masa lalu kita dengan memperbanyak syukur, baik syukur dengan lisan, hati, dan perbuatan. Memperbanyak membaca istighfar supaya berkah itu turun. Kemudian memperbanyak memahami Bismillahirrahmanirrahim di dalam kehidupan kita ini. Bekerja sesuai dengan profesi yang tidak bertentangan dengan asma Allah, dengan nama Allah, dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.